wan Anni 90 Prozent von aule Trubbel haft jemoakt en onse Famieljeläwen un ekj 10 Prozent hab oppjemest, wäa saul de ieeschte sennen toom gonen sorry sajen? Doa woat noch mol jesajcht, daut Frues, dee sorjen sikj äwa waut Mana aules vejäten. Un Mana sorjen sikj äwa waut Frues aules en Denkj hoolen. Un daut es funny, wiels daut een Deel Woarheit bie es. Es daut nich? Ekj weet nich, woo junt daut jedonen haft latste Wäakj. Un ekj wensch, wie sauten hia leewa enne Klauss, dan kjenn wie doa mol von vetalen. Oba woo deed daut latste Wäakj, wan jie von june Dinja vetalen, wan jie von june Buckets ooda june Amasch vetalen, waut en dien Partner sien Ama bennen es? Woo kjeem daut ut? Un ekj hop, jie haben doavon vetalt. 'Cause wie, soo aus ekj säd, wie sent veschieden. Un Mana vejäten eenjemol Dinja un Frues, dee hoolen soo sea väl Dinja en Denkj. Un doa woat noch mol jesajcht, daut Frues haben soon goodet Vestaunt, dee denkjen mau rajcht Dinja, waut doa kjeenmol passieet sent. Daut es nuscht toom lachen, nich? Besonda nich fa de Frues. Oba daut es waut wie Mana sajen, dee hoolen daut nich en Denkj, wiels wie haben daut vejäten. Ooda dee haben daut en Denkj jehoolen un daut es niemols passieet, wiels wie haben daut goot mäajlich vejäten, waut doa jeworden es. Nu, wan jie väaje Wäakj met june Partnasch von dit vetalen deeden, un ekj weet, some von junt haben, jie kjeemen vetalen un sajen, waut jie hauden von dit spazieet. Wan du diene Fru froagen deetst, waut es en dien Ama bennen, waut säd dee? Hab ekj die de latste 10 Joa aule Dach jesajcht, nich? Un du weetst et noch emma nich. Nä? Jie sent een bät stell vondoag, un ekj weet wuarom. Ooda waut säd dien Maun, aus du fruachst, waut en sien Ama bennen wia? Nuscht, nich? Es nuscht bennen. Dee erwoat aul dise Dinja von die, oba dee weet nich mol, waut siene Erwartungsdoos bennen es. Un dee, waut von junt hia väajet Mol nich wieren, jie wundren, von waut fa Amasch rät dee, nich? Un jie trigjgonen un no de väaje Bootschoft noch horchen un utfinjen. Oba wie vetalden ons un wie säden ons, woo wichtich daut es, no ons Partner to gonen un to froagen, waut kaun ekj die met halpen? Ooda waut es en diene Noot, waut es diene Noot, woo kaun ekj die bedeenen? Un nich erwoaten, daut dee woat trigjkomen un sajen, waut es en mien bennen. Oba wie sent doa aunjestalt, om aundre Menschen halpen, besonda en ons befriedet Läwen. Nu, wan jie doavon vetalt, dan freit mie daut sea. Un wan daut nich sea goot jeschauft haft, nich oppjäwen. Nich oppjäwen, ekj hop, jie woaren daut dise Wäakj wada doonen. Ekj hop, jie woaren gonen vetalen un seenen, woo jie kjennen daut en Schaufen moaken. Wiels wie jleewen gaunz opp iernst, daut doa sea, sea, sea väl Hopninj en dit, un doa es Hopninj fa befriede Läwes, un doa es Hopninj fa goode Vehältnisse en june Ehe. Un wie jleewen actually, daut es mäajlich, daut jie nich bloos unja daut selwje Dak bliewen, oba daut jie daut moaken schaufen opp een Wajch, daut daut scheen jeit. Un nich oppjäwen. Un wan jie daut väaje Wäakj jedonen haben un daut dise Wäakj wada, moakt daut een Lifestyle, moakt daut eene Aunjewanheit fa junt, soo daut to vetalen. Nu, waut wie väaje Wäakj säden, well ekj bloos gaunz noch eemol kloa moaken, daut pausst nich to soone Ehes, wua eena von junt jeabused woat. Okay, daut schauft nich soo daut. Un wan en june Famielje soo daut aunjeit, wua doa eena de aundre jemissbrukt woat opp eenen Wajch, dan komt leewa no Help froagen un wie woaren doa toop met schaufen. Oba du kaust die doa nich loten soo aus een Punching Bag brucken un dien Partner aules toodroagen, waut die fält. Un soo daut well wie bloos sea kloa moaken. Soo, väaje Wäakj, jie weeten daut, wie vetalden von een Problem, oba wie vetalden uk von eene Leesunk, because daut es ons Punkt, waut wie wellen doonen. Wie wellen von eene Leesunk, eene Solution vetalen fa onse befriede Läwes, nich bloos Menschen aungrulen, daut et nich schauft, oba to deselwje Tiet well wie uk de Struggles wiesen. Daut es interessaunt em grooten Gaunzen, wan wie no befriede Läwes vondoag kjikjen, woo väl Menschen doa nich jleichen von äa befriedet Läwen to vetalen. Du hieescht foaken irjentwua eene Grupp Frues vetalen von woo domm äare Mana sent, nich? Mana hieescht nich gaunz soo leicht vetalen von woo domm äare Frues sent, un daut es nich wäajen Mana bäta sent aus Frues, vestot mie rajcht, dee jleichen bloos nich von äa Relationship soo leicht to vetalen. Soo, wie hieren aul leicht, daut eena ooda de aundra woat sajen, daut Dinja nich schaufen, oba daut een Couple, daut een befriede Lied woaren komen sajen, wie kjamfen aus een Couple, aus een Poa, daut hia wie nich sea leicht un daut hia wie schwoa. Un de Uasoak, wuarom wie daut nich soo leicht hieren, es, wiels wie schämen ons, wan wie opp iernst kjamfen ons befriedet Läwen. Wan wie motten komen toostonen un sajen, wie haben Trubbel aus een Koppel, daut schämt sikj ons to vetalen, because kjeen aundra vetalt von dise Dinja. Un daut es een kjlien bät soo aus wan wie ons schämen met daut wie Menschen sent. Because wie feelen ons, aus wie kjamfen met ons befriedet Läwen, dan daut sat ons apart von aule aundre Menschen opp de Welt. Because dee vetalen nich von äare Probleme, nu feel wie ons, aus wie sent gaunz auleen met de Probleme un wie jleewen, wie woaren daut moakjen schaufen. Wie jleewen, wie woaren daut moakjen schaufen. Un wie proowen un proowen un proowen un wie woaren nich foadich met een Problem. Un wie gonen niemols irjentwua vetalen, because wie schämen ons un wie jleewen, wan wie daut woaren sajen, dan woaren dee jleewen, wie sent nich mol Menschen. Daut saul nich passieren, because wie seenen nich, daut aundre soo sea kjamfen aus wie doonen. Right? Un ekj well bloos sea kloa to aule von junt sajen, wan jie kjamfen en jun befriedet Läwen, daut meent nich, daut jie stupid sent un daut meent nich, daut jie nich Menschen sent. Daut moakt junt dolla Menschen aus irjentwaut aundret. Waut ekj meen es, du best noch kjeenmol en eene Ehe jewast, waut du nich jekjamft hast. Von de gaunz ieeschte Ehe, waut em Goaden Eden wia, wua de Mensch, Gott trand deed, soo to sajen, von dän Mensch, dan wia doa uk een Kaumf tweschen dän Koppel. Dee fungen sikj aun to beschuljen, dee fungen sikj aun, jo, to jachen met dän Wajch, daut du best de Schuldja un du best de Schuldja. Un von doa aun wieda, daut es een kjlien bät soo aus daut Jeft en disen Rief von enjegoten worden un daut schält rauf no aule Generationen, jieda Ehe kjamft doamet. Nu, junge Menschen, daut saj ekj nich, om daut jie nich sellen befrieen. Oba daut meen ekj, daut aule Relationships, dee sent beschädicht met dit. Okay? Un bloos met die befrieen meent nich, daut du dit Problem woascht fixen. Un daut es interessaunt, woo väl Couples, dee befrieen sikj, dee jlikjen sikj soo schentlich sea, un dee befrieen sikj un dee jleewen, daut dise groote Leew, waut an haft toopjebrocht, woat an nu fa emma bloos toophoolen. Daut eensje Dinkj, waut daut brukt, om een goodet Vehältnis haben en marriage, es de rajchte Persoon finjen un die met dee befrieen. Un daut es nich soo staut. Un daut es wuarom ons Thema, un jie weeten daut goot, wie väl Wäakj aul von vetalen, un dise Wäakj wada, es dis Kontrast tweschen ieescht emol un vondoag. Ieescht emol säd wie jo, un wie vespruaken aul dise goode Dinja, un wie dochten, daut wudd schaufen, oba waut es vondoag passieet? Waut kjenn wie vondoag daut moaken schaufen? Wie säden jo, oba waut nu? Un please horch, waut ekj well sajen. Wie jleewen, daut es nich bloos mäajlich, een goodet befriedet Läwen auntofangen. Wie jleewen, daut es mäajlich, een sea goodet befriedet Läwen to haben. Bloos daut brukt een poa Dinja. Horch, daut brukt nich eene Million Dinja. Daut brukt een poa sea eefache Dinja. Oba dee poa eefache Dinja, dee motten bloos äwa Kopp jestalt, von woo wie dee emma jeseenen haben. Daut brukt nich eene gaunze Rieej von Dinja, waut du nu motst doonen, wan du daut nich woascht doonen, dan woat daut nich schaufen un du motst aul dit denkjen, waut du motst doonen. Daut es een Jesatsenläwen. Daut brukt sea eefache Prinzipien, om dien befriedet Läwen moaken schaufen un daut fein schaufen deit. Oba dee sent aundasch aus waut wie dee jehieet haben. Dee sent aundasch aus waut wie dee sea, sea väl en ons Läwen jeseenen haben. Doawäajen well ekj to junt sajen, nich bloos nich oppjäwen, wie wenschen, jie wudden horchen. Un väajet Mol dan vetal wie von een Prinzip. Un daut es goot mäajlich een von de onjemaklichste Prinzipien, waut wie en ons Läwen kjennen aunwenjen, fa irjent een Vehältnis, fa irjent een Relationship. Oba daut mott soo to sajen sennen. Un daut, wäa weet noch, waut daut wia? Deemootich sennen. Weet jie, waut deemootich sennen meent? Nich, daut daut nuscht met die aunhelt, oba daut du woascht weinja aun die denkjen un dolla aun dien Partner focussen, aun konzentrieren. Nu, daut es een äwa Kopp jestaldet Thema, meist aulewäajen, wua du hankjikjst, because wan du een Mensch best, dan west du leewa de Dinja, waut du west, nich waut dien Partner west. Well, die jeit daut Dinkj, daut waut die scheen jeit, scheena to doonen aus daut, waut dien Partner jeit. Un daut es woo ons Fleesch es, oba wie motten daut omdreien un sajen, weetst waut, dit es de Wajch, waut du schaufst, un Jesus wees ons, waut to doonen. Vondoag well wie von een Punkt vetalen, un wada, daut es een sea kortet Wuat, oba daut es een Prinzip, wan jie dit Prinzip woaren en jun befriedet Läwen aunwenjen, dan woat daut schaufen. Un du sajchst, du weetst nich, waut wie en ons befriedet Läwen väahan. Du weetst nich, waut doa aules jeworden es. Wan jie, okay, dit Prinzip woaren aunwenjen, dan woat daut schaufen. Horch, waut ekj well sajen. Dit Prinzip es soo wichtich, daut wan du aules rajcht deist, oba dit nich doabennen hast, dan woat aules nuscht aunhoolen, waut du deist. Wan du disen Prinzip woascht aunwenjen, dan kaust du soo to sajen von de Kjlienichkjeiten vejäten, waut du hast jeprooft to doonen, oba aules, waut hia nenkomt, un soogoa de Bibel selfst, woat unja dit Prinzip nunjakomen. Du sajchst, daut jeit nich. Daut es, waut Jesus säd. Un daut es sea eefach. Daut es sea eefach. Best du reed fa waut daut es? Sent jie reed? Daut es dit korte Wuat hia. Un du sajchst, daut helt äwahaupt nuscht aun. Leew helt nuscht aun, nich? Dise Leew, waut wie aum Aunfank spieeden, aus wie ons jleichten, dee es utjestorwen, dee es velascht, dee es wajchjeweit. Un ekj well han, jie sellen vestonen, un ekj saj junt daut, Deemoot es een äwakopp jedreidet Thema. Daut es een Thema, waut wie nich wellen hieren eenjemol, because dan mott ekj biejäwen. Oba Leew es krakjt soo daut. Daut es een Thema, waut de Welt un Religion ons haft oajch jelieet. Leew es een Thema, waut wie eenjemol soo wiet auf von de rajchte Sied vestonen. Nu, ekj weet daut, daut wie kjennen von mea aus von een Perspective dit Wuat bekjikjen, because en Griechisch haft daut mea aus eene Meenunk. Oba wie wellen mol no disen Varsch kjikjen, wua Jesus von dit vetalen deed, en Johanes Kapitel 13. Un wan jie de Bibel en de Haunt haben, ekj wudd junt Moot moaken, äwahaupt Noten to nämen un Punkten dol to schriewen, daut du daut bäta en Denkj helst. Oba besonda dit Punkt dolschriewen un die daut denkjen halpen. Jesus, dee säd een Dach, es dit en Johanes Kapitel 13, dee sajcht, Varsch 34, Johanes 13, 34. Ekj, nu vejät daut nich, dit es, wäa doa räden deit. Jesus sajcht, ekj, dit es de Gott, waut Himmel un Ieed jemoakt haft, dit es dejanja, waut Himmel veleet, om doa han to komen, wua du un ekj wieren, om ons to träfen. Dit es dejanja, waut doa dolla om dien befriedet Läwen besorcht es, besorcht meent, he cares, dolla aus du selfst deist, ooda aus irjentwäa von ons kunn. Dee sajcht dit, un dee sajcht, ekj jäw junt een nieet Jeboot. Un jie motten vestonen, Jesus, dee sett bie sien latstet Owentkost rom dän Desch met siene Jinja toop, un daut sent Juden. Un fa de Juden to sajen, daut ekj jäw junt een nieet Jeboot, daut wia een bät soo blasphemy, daut wia oajch, because kjeena kunn niee Jeboten jäwen, buta du wieescht Gott. Oba moakj, dee sajcht, ekj jäw junt niee Jeboten. Un de Jinja, dee wullen nich niee Jeboten, because dee hauden aul dise Jeboten. Dee hauden de 10 Jeboten un dee hauden eene gaunze Rieej von Jeboten doatoo jedonen un dee wullen daut mol dolla eefach han jemoakt. Un Jesus deit nu bloos noch een Jeboot doanopp. Right? Dee sajcht, ekj jäw junt een nieet Jeboot. Hauden dee nich jenuach Jeboten? Oba dit Jeboot es aundasch aus aul de Jeboten, waut dee jemols em Läwen jehieet han. Dit wia de Jeboot von aule Jeboten un aules kjeem hia nunja. Okay? Nu brucken dee nich mea eene Million Dinja bloos en Denkj hoolen un proowen no to gonen. Dit hieet sikj väl dolla no een Vehältnis. Dit hieet sikj väl dolla no eene gaunz aundre Sied aus waut dee jemols jehieet han. Un dit es daut Jeboot, dee sajcht, ekj jäw junt een nieet Jeboot, sajcht hee, jie sellen junt unjarenaunda. Saj mol met mie toop, unjarenaunda. Unjarenaunda. Waut sellen dee doonen? Dee sellen sikj unjarenaunda goot sennen. Un daut Wuat goot sennen, wan jie eene aundre Äwasatunk woaren läsen, dan sajcht daut leewen. Jie sellen junt unjarenaunda goot sennen, krakjt soo aus ekj junt goot jewast sie. Daut es daut niee Jeboot. Nu, daut niee wia nich, daut dee sikj leewen sullen, because daut haud hee meamol jesajcht. Jesus haud meamol to de Menschen jesajcht, jie sellen junt leewen, soo aus jie junt selfst doonen. Weet jie noch? Oba kjeena haud bat hia vestonen, waut daut meent, soo to leewen aus Jesus deed. Du kaust dien Partner soo leewen aus du die selfst deist. Oba wan du oprechtich best, dan woascht du dien Partner eenjemol sea schlajcht lieden, wan du dän woascht soo sea leewen aus du selfst best, because du jleichst die selfst foaken nich sea, right? Oba daut wia soo to sajen de Räajel ooda de Motstock, waut Jesus an jäwen deed. Oba hia sett hee wada daut latste Owentkost opp dän Wajch nom Kjriez, un doa woat hee sien Läwen jäwen unja Bloot fa aule Menschen. Un ea hee doa han jeit, dan sajcht hee to de Jinja, hia es een nieet Jeboot. Daut niee en daut Jeboot es, woo see dee leewen sellen. Un daut es, soo aus ekj junt jeleeft hab. Un dan wadaholt hee daut. Dee wadaholt daut, dan sajcht hee, june Leew, en dänselwjen Varsch, june Leew fa enaunda, saj mol fa enaunda. June Leew fa enaunda saul jrod soo groot sennen aus waut? Aus miene Leew fa junt. Nu, ekj wunda eenjemol, woo leicht wie dan ons dise Takjsten either, soo aus ekj väajet mol säd, no de Kjoakj schuwen, ooda nu em grooten gaunzen bloos en general nu eene Grupp von Menschen schuwen, ooda näm wie dit perseenlich fa ons aun? Because dit sajcht hee to de Menschen, woone hee haft, es jekomen to raden. Dee sajcht, soo saul june Leew fa junt sennen aus Christen. Okay? Un wie wudden doa sea jieren jlikj nenn to läsen un sajen, well, dit sajcht hee uk nich to een Maun un eene Fru, well, de Fru saul nich dän Maun leewen, because däa Oppgow es, dän Maun unjadonen to sennen. Dee saul nich dän leewen. Ekj well noch eemol sajen, un fa de Mana krakjt soo goot, du kaust nich doa wajchkomen, sajen, daut dit es nich fa die jeschräwen aus een Maun to diene Fru, because kjeen Vehältnis schauft onen dise Leew. Kjeen Vehältnis schauft, soo aus dee saul schaufen, onen dise Leew. Soo sea soo, daut 1. Korinta 13 sajcht, wan du dise Leew nich doabennen hast, dan helt daut baste, waut du deist, nich aun. West du een goodet, befriedet Läwen haben, dan woascht du dit Prinzip motten en dien Läwen aunwenjen. Dan woascht du daut motten dient moaken. Un ekj well junt een poa Punkten jäwen von dee, om junt halpen een kjlien bät bäta vestonen. Un wan jie doa waut haben toom Noten moaken, toom jun Partner doa no denkjen halpen, waut dee saul fa junt aunkieken, fa junt selfst. Nämt Noten, doot een poa Dinja oppschriewen, daut jie daut nich vejäten. Un wada, dit haft nuscht to doonen met daut jie sellen aul dise Dinja en Denkj hoolen. Dit haft väl dolla met to doonen, daut du en Denkj holst, waut es dit eene Punkt? Because wan du daut en Denkj holst, daut woat een grootet Dinkj endren. Daut ieeschte Dinkj, waut ekj junt well sajen, es, Leew es perseenlich. Oba ekj well sajen, jie sellen junt unjarenaunda leewen, Leew es perseenlich. Un waut ekj doamet meen, es, daut du horchst nich fa dien Partner vondoag. It's personal, daut es fa die. Wie seenen too väl mol, wan wie Couples haben, wua wie met Counseling doonen un spazieren doonen, dan komen dee no ons un meist krakjt emma, daut ieeschte Problem, waut dee haben, es, mien Maun deit dit to mie, miene Fru deit dit to mie. Dee saul dit doonen to mie un dee deit daut nich, dee saul dit doonen to mie un dee deit daut nich. Soo, dee horchen mau rajcht de Bibel fa äa Partner. Na, de Fru saul mie unjadonen sennen, dee deit daut nich. De Maun saul mie leewen un dee deit daut nich. Un soo, wie seenen daut emma, daut Menschen komen, un by the way, daut es een grootet Poat von june Problem, waut jie haben en jun befriedet Läwen, aus jie daut wellen toostonen ooda nich. Because wan wie daut von de aundre Sied aunkjikjen, wua wie sajen, ekj sie doa toom die leewen, weet jie noch de Froag, waut ekj junt väaje Wäakj fruach? Waut es dien Partner die schuldich? Un doano, woo du de Froag woascht beauntwuaden, daut woat bestemmen, woo een grootet Poat von dien Läwen woat schaufen un dien Vehältnis met dien Maun ooda Fru ooda met aundre Vehältnissen, wua du met to doonen hast. Because daut haft nich to doonen, daut es perseenlich, daut haft nich to doonen met waut woascht du to mie doonen. Väl mol säd wie, du jeist no dien Partner sien Ama utfinjen, waut doa bennen es. Un du woascht soo läwen, daut du best dien Partner aules schuldich, oba du woascht nuscht erwoaten trigj to kjrieen. Soo, daut es perseenlich to die un du saust hia vondoag nich bennen setten, please nich hia bennen setten un fa dien Partner horchen. Horch fa die, because wan Gott sajcht, waut du saust doonen, dan well hee haben, du saust daut hieren. Un daut es, wua wie sellen aunfangen, besonda daut es krakjt, waut Leew meent. Un wie haben äwa jesajcht, daut onse Hoaten doonen nich bloos automatically no goode Vehältnissen dreien. Wan du die befrieen deist, un daut woat nich een goodet, befriedet Läwen moaken. Wie lieren ons bedinjungslos to leewen. Ekj perseenlich. Ekj lia mie bedinjungslos mienen Partner to leewen. Un ekj woat nich, daut dee mie woat trigj leewen. Daut es daut ieeschte Dinkj. Leew es perseenlich, daut haft nuscht to doonen met waut dien Partner woat to die doonen. Because wan ekj wudd to dien Partner vetalen, dan wudd ekj to dän krakjt daut selwje sajen, ooda Jesus wudd. Un daut es soo groot, daut ekj jleew, daut wan du Jesus wurscht aus dien marriage counselor nämen, un du wurscht dän diene Trubbel vetalen, ooda diene Fru ooda dien Maun siene Trubbels, dan wudd hee die emma wada trigj no dise Froag brinjen: Hast du aul jeleeft? Hast du aul soo jeleeft, daut du dien Läwen jefst fa dien Partner? Un ekj weet, fa some von junt es daut onjemaklich, oba ekj wunda, aus dee nich wudd emma wada, emma wada trigjkomen. Ekj woa mie een erkjlären, waut ekj doamet meen un woo daut schauft. Oba ekj jleew, daut soo perseenlich es daut, daut wan du dee Sort von Leew nich en dien Läwen hast, dan es daut kompliziert, een goodet Vehältnis to haben, daut es een Doont met wäm emma. Soo, Leew es sea perseenlich. Un daut tweede Dinkj es, Leew es een Jeschenkj. Nu, dit es eent von de Dinja, wua wie sea weinich von räden. Krakjt nu, woo kloa Jesus daut moakt. Oba Leew es een Jeschenkj. Un daut es wichtich, daut du daut sitst, wiels wan du Leew nich woascht aunnämen aus een Jeschenkj, dan woascht du dien Vehältnis met Gott woat Religion sennen, un dien Vehältnis met dien Partner woat krakjt soo sennen. Wan du Leew nich woascht aunnämen soo aus een Jeschenkj, een frieet Jeschenkj, waut du die nich vedeent hast, dan es daut onmäajlich, daut du woascht, woo mott ekj daut sajen? Dan es daut onmäajlich, daut du nich woascht daut doonen, because du motst, ooda dien Partner daut nich woat doonen, wäajen dee mott. En een Vehältnis doo wie nich bloos Dinja, because wie motten, doa doo wie Dinja, wiels wie wellen. Aus wie ons befrieden, dan saj wie: "Ekj well. Ekj well met mienen Partner toop sennen." Daut wia nich, daut eena een Strank om Hauls haud un dee must un de aundra, dee kunn nu. Wie säden beid, wie wullen. Un daut moakt dän gaunzen Unjascheet nu. En 1. Johanes 3,16, wua daut sajcht, daut, dän Varsch kjan jie aula, nich? Gott leeft de Welt soo sea, ooda dee wees siene Leew to de Welt, endäm daut, weet jie noch, waut dee sajcht? Wäa kaun et utwendich? Gott leeft de Welt soo sea, daut waut? Daut hee sienen eensjen Sän fuatneem von ons, right? Gott wia selfish, dee wia ieejensennich, un dee leeft de Welt soo sea, daut dee mol kjeem un sienen Sän wajchneem, because wie deeden wisten nich, waut dee wull han. Waut sajcht de Varsch? Daut sajcht, Gott leeft de Welt soo sea, daut hee sienen eensjen Sän waut? Dee jeef dän, right? Wan du nich woascht Leew aunnämen aus een Jeschenkj, dan woascht du Leew kjeenmol rajcht vestonen. Un hia es, wua sea, sea väl Couples sikj derch dän Foot scheeten doonen, because dee nämen Leew nich aun aus een Jeschenkj. Lot mie daut erkjlären. Wan du mie Jelt, wan ekj die ha Jelt jelieet, ekj hop nich, daut hia soone Menschen sent, waut ekj mol ha Jelt jelieet, wan, dan jleew jie, daut ekj well junt nich auffodren, nich? Wan ekj junt noch mol ha Jelt jelieet, ooda die ha Jelt jelieet, un du kjemst mie daut aufjäwen, wäa saul dankboa sennen, ekj ooda du? Nu, ekj wudd veleicht dankscheen sennen, wan du mie daut Jelt aufjeefst, bloos wäajen ekj well polite sennen, ekj well dankscheen sennen, ekj lia mie dankscheen sennen. Oba wäa saul dankboa sennen, du ooda ekj, wan ekj die daut Jelt lie, because daut wia mien Jelt, ekj wudd die daut nich han brukt lieen, wan ekj nich wull, because et wia mien, right? Oba ekj lie die daut, wan ekj wull fein sennen to die, un nu jefst du mie daut auf, un nu erwoatst du, daut ekj woa dankscheen sennen, daut schauft nich soo. En grooten gaunzen, ekj bruck nich mol dankboa sennen, because daut wia mien Jelt to begin with. Ekj haud die daut nich brukt lieen, wan ekj nich haud wullt. Du sust dankboa sennen. Mau wan du mie daut motst aufjäwen. Vesto jie? Jie komen nich met, doo jie? Kjrie jie to hoolen, waut ekj saj? Nu stalt junt mol väa, wan du en dien befriedet Läwen aus een Ehelied, daut jie doonen emma aules, waut jie doonen, because jie sent daut schuldich. Stal die mol väa, daut diene Fru es die aules schuldich, waut dee deit. Daut deit twee Dinja. Numma eent, daut moakt die sea ondankboa. Ooda dien Maun kjricht soo goot. Wan dien Maun emma mott die, wan du aules, waut dien Maun fa die deit, du nemst daut aun aus waut dee die schuldich es, daut moakt die sea ondankboa un daut lascht Leew ut daut Bilt rut. Hia es wuarom. Wan du mie daut Jelt entlich aufjäwen deist, waut jleew jie, woa ekj sajen? Woa ekj dankboa sennen? Ooda woa ekj die froagen, wanea woascht du mie daut aundre aufjäwen? Nich bloos, wanea woascht du mie daut aundre aufjäwen, oba wan du mie nich woascht aufjäwen, ekj woa die noch waut doonen. Ekj woa die, waut doo jie, wan Menschen junt Jelt schuldich sent en june Businesses? Right? Nu, waut ekj well han, jie sellen moakjen, es daut sea, sea, sea väl befriede Läwes, dee schaufen soo daut. Ekj erwoat, daut miene Fru, dee woat mie aul daut jäwen, wan dee es mie daut schuldich. Un soo lang aus ekj daut woa soo daut aunseenen, daut dee es mie daut schuldich, kjikj waut passieet. Dee woat niemols en äa gaunzet Läwen kjennen bat doa komen, wua ekj irjentwaut woa ut Dankboakjeit aunnämen, because dee es mie daut schuldich. Dan jeft dee mie noch eemol waut, dan saj ekj, dee es mie daut uk schuldich, dee es mie daut uk schuldich. Un mau rajcht, wan dee de baste Partner opp de Welt wia, un dee es, oba mau rajcht, wan du de baste Persoon opp de Welt befriet hast, dee kaun niemols bat doa komen, wua dee die woat tofrädstalen, because dee es emma aules schuldich. Nu, drei daut Bilt mol om. Dien Partner, dien Maun ooda diene Fru, es die nuscht schuldich. Daut du denkjst soo, daut ekj sie aules schuldich to mienen Partner, oba dee es mie nuscht schuldich. Waut woascht du dan ut Dankboakjeit aunnämen? Daut kjlanste Dinkj, waut dee deit, mau rajcht, wan dee aule aundre Dinja nich jedonen haft, dee brukt daut kjlanste Dinkj to die doonen, dan nemst du daut met Dankboakjeit aun, because dee wia die daut nich schuldich, dee jeef die daut ut Leew. See jie dän Unjascheet? Un hia es, wua sea, sea, sea väl Couples nich met foadich woaren. Un mie deit daut leet to sajen, oba besondasch en de Welt, wua wie läwen, em grooten Gaunzen, un en de relijeese Circles. Because en de relijeese circles, wua wie sent, doa mott wie daut doonen. Doa mott wie daut doonen, because ekj sie schuldich daut to doonen. Wan ekj daut nich doo, dan feel ekj mie schuldich. Soo, daut brinjt mie bat doa, wua ekj sea ondankboa sie, wua ekj emma bloos erwoat, daut mien Partner waut Dinja doonen. Ekj brinj miene Fru Bloomen, ekj schmiet dee opp dän Desch nopp, wan daut nu wada Valentine's Day, un miene Fru mott nu wada met mie metfoaren een Date, because ekj kom to dee sajen, wie wellen fa een Date foaren, un sajcht: "Oh, es daut aul wada de Dach? Okay, dan wie motten bloos foaren." Es daut Leew? Ooda es daut wie motten? Wan du kaust diene Jedanken enstalen, daut ekj sie mien Partner aules schuldich, because ekj well mie lieren, soo daut to denkjen. Oba du erwoatst nich een Dinkj trigj to kjrieen. Un wan dee dan waut daut kjlanste Dinkj fa die doonen, dan woascht du dankboa sennen un du woascht die lieren, dankboa sennen fa waut dee deit. Nich bloos fa de Dinja ondankboa sennen, waut dee nich deit, oba dankboa sennen fa de Dinja, waut dee deit. Aus du nu de Maun ooda de Fru best en diene Ehe, daut es wichtich, daut du daut lieescht. Wan du motst Leew schuwen, dan es daut nich Leew. Wan du motst Leew moaken, dan es daut nich Leew. Wan eena von junt mott un de eena von junt well, dan es daut nich Leew. Daut es de Unjascheet von aus jie beid wellen ooda jie motten daut doonen. Un daut brinjt mie no mien dredden Punkt, wua ekj well von vetalen. Leew es perseenlich, Leew es een Jeschenkj, oba Leew es, ooda Leew meent, ekj mott loosloten, ooda ekj lot loos. Annie, waut met mie toop hia waut doonen? Annie un ekj wellen actually dise Sessions toop doonen. Mieeschte von onse marriage conferences, waut wie doonen opp veschiedne Städen, doo wie emma toop. Un wie hauden ons soo sea fein, wie wudden Dinja toop doonen. Ekj hab aul Sorten Dinja met mank, un nu hauden wie daut nich reed jekjräajen. Jo, dee kjemt emma soo steit, Maun, strank. Wan ekj ieescht nich doo, waut ekj saul doonen. Soo, wua es dien Mic? Ekj hab eene Froag fa junt. Un de Froag es dit. De Froag es dit. De mieeschte von june befriede Läwes, dee schaufen een kjlien bät soo steit, daut jie haben june ieejne Ideeen un jie haben june ieejne Dinja, waut jie wellen doonen, nich? Wäa von junt es de ieeschta toom biejäwen, wan jie aun waut rieten un jie denkjen veschieden? Wäa mott emma daut ieeschte gonen, ne Vejäwunk froagen bie junt? Wäa es de ieeschta toom loosloten, wan jie met Dinja kjamfen en june Ehe? Nu, some von junt jleewen nu aul no jun Maun un some dan no june Fru. Wuarom? Kaun ekj junt waut froagen? Waut woa jie honest sennen met mie? Wäa von ons saul loosloten? Nu, en de Welt, wua wie sent, en de Welt, wua wie sent, weet jie, wäa doa mott loosloten? En de Welt, wua wie sent, wäa mott loosloten? Ekj well, ooda wan jie en relijeese circles kjikjen, wäa wudd sellen loosloten? Ekj ooda Annie? Daut endat. Oba et es deeselwje Idee. Nu, ekj well junt sajen, en de Welt, wua wie vondoag läwen, aul de Bieekja, waut jie woaren finjen aun relationships, besonda aun relationship tweschen Maun un Fru, dee woaren sajen, hool faust aun waut du west. Hool faust aun waut die fält. Hool faust aun waut die jankat. Un wan du dän rajchten Partner woascht finjen, dan woat dee loosloten. Because dee mott loosloten. Un du motst soon Partner finjen, waut deeselwje Ideen met die to haben. De Trubbel es, du woascht niemols wäa finjen opp dise Welt, wäa krakjt soo denkjt aus du. Okay? Un ekj kaun nich doonen, because ekj mott emma, ekj weet soo. Ekj weet soo. Ekj wensch, Annie haud een Mic, wie hauden, anyways, woascht dän Stank met wada doonen, foot met die mie nich kaust äwaraschen. Wan ekj un Annie en dise Welt läwen, wua wie Jesus nich kjanen doonen, wäa saul loosloten? Well, nich ekj, oba Annie denkjt krakjt soo doa. Because wie motten ons doonen seenen, daut ons daut kaun scheen gonen en ons Läwen. Wan wie en relijeese circles denkjen doonen, dan ha wie Bibelvarschen jebrukt om to sajen, wäa mott loosloten. De Fru, right? Irjentwäa hia bennen, ooda wuarom woat daut soo stell? De Fru mott loosloten, because dee mott unjadonen sennen. De Fru mott loosloten, because dee es dee, waut mott doonen, waut ekj well haben. Right? Nu kaun ekj junt eene Froag froagen, wan ekj un Annie, ooda wan du un diene Fru, ooda du un dien Maun aun disen Strank rieten un june ieejne Ideeen un jie weeten nich, waut jie nu wellen, wäa saul loosloten? Ooda wan et kjemt toom gonen sorry sennen, wan et kjemt toom gonen ne Vejäwunk froagen, wan et kjemt toom oppstonen un oppownen fa waut du, wäa saul loosloten? Un ekj well junt waut sajen, dit haft nich een Dinkj to doonen met aus ekj de Maun ooda wan du aus eene Fru horchen deist, daut du de Fru best. Dit haft nich een Dinkj to doonen met aus du oppjewossen best ooda nich. En daut christliche Läwen, wua ekj un du wonen, wan du een Christ best, dan sust du de ieeschta sennen, toom dän Strank raufhoolen. Un daut es eendoont, aus du de Maun ooda de Fru best, oba wie sent nich soone, waut aun ons Poat bloos fausthoolen doonen. Un de Uasoak, wuarom ekj junt daut sajen doo, es butajeweenlich wichtich. Nu, aus du een Maun best, aus du eene Fru best, aus du, daut es eendoont, wäa du best en jun Verhältnis. Please, horch nich oajch. Ekj meen bloos, best du de Fru en june Ehe ooda best du de Maun, daut moakt kjeen Unjascheet. Daut haft nich to doonen, aus du de Maun ooda de Fru best, oba daut haft rein aules to doonen, aus du een Kjint Gottes best ooda nich. Doano woascht du loosloten ooda nich. Un ekj wensch, du haudst een Mic metjebrocht, oba wan Annie 90 Prozent von aule Trubbel haft jemoakt en onse Famieljeläwen un ekj 10 Prozent hab oppjemest, wäa saul de ieeschte sennen, om gonen sorry sajen? Ooda wan ekj, nu, daut es nich soo, daut bie ons, waut saul jie weeten, oba, ooda wan ekj ha meist aule Dach dise Wäakj komen, daut ieeschte komen aufprachren, dan es daut nu bie Annie, nich? Un daut es, waut wie denkjen dan en dit Läwen. Oba stalt junt mol väa, woo een Marriage wudd schaufen, wan ekj wudd no Annie komen un ekj wudd mien Enj daut ieeschte raufloten un sajen, ekj jäw bie. Oba du best de Maun, du wurscht nich sellen, nich? Stalt junt mol väa, daut ekj wudd soo staut. Stalt junt mol väa, daut Annie wudd soo staut. Stalt junt mol väa, daut wie wudden beid soo staut. Woo wudd een Verhältnis schaufen? Stalt junt mol väa, daut ekj wudd emma reed sennen, no hinjen de Lien to rannen en dän Race un nich no väaren. Stalt junt mol väa, daut ekj wudd halpen Annie to jewennen un nich bloos emma fa mie proowen to jewennen. Stalt junt väa, daut wie wudden beid soo staut. Nu, ekj vetal, because ekj saj, unjarenaunda sell wie ons soo staut leewen. Daut sajcht nich, wan du een Maun best. Daut sajcht nich, wan du nich eene Fru best. Daut sajcht nich, wan du nich befriet best, dan es dit Prinzip jelich. Daut sajcht, jie sellen junt unjarenaunda soo staut leewen. Un Leew meent actually, daut ekj lot loos. Nu, du kaust wellich gonen setten, ooda du kaust hia bliewen, soo aus du west, oba wan jie, and by the way, ekj wudd hia han jejlikjt, aus ekj säd, daut wie daut hia bie toop deeden, oba daut kjeem nich soo staut ut dit Mol. Some von junt sajen, dit jeit nich. Wie han too lang aundasch jehieet. Wie han de Bibel too lang soo staut jehieet vetalen. Ekj well han, du saust jeneiw met aules, waut du hast, horchen. Daut haft nich to doonen, aus du de Maun ooda de Fru best, aus du soo biejäwen. Daut haft nich to doonen, aus du groot ooda kjlien best, ooda lang ooda jrods befriet best. Daut haft nich to doonen, aus dien Partner de Trubbelmoaka best ooda du. Wan du nich woagscht loos to loten, dan hast du Jesus noch nich sea von dicht bie kjanen jelieet. Because nich bloos dis Varsch, oba de Bibel, daut Niee Tastament es voll von dise Ideeen, wua Jesus dit deed un sajcht un wiest. Daut sajcht es dit en Reema Kapitel 5, Varsch 8, daut sajcht, oba Gott wees siene Leew. Wie vetalen von Leewen, okay? Gott wees siene Leew doaraun, daut Christus fa ons storf, aus waut? Waut sajcht daut doa? Gott wees siene Leew doaraun, daut Christus fa ons storf, aus du un ekj hauden ons Poat von dän Strank loosjeloten, right? Jesus jeef sien Poat von dän Strank loos, aus du un ekj hauden loosjeloten. Sajcht daut doa soo? Aus du un ekj hauden biejejäft un jesajcht, okay, ekj well jehuarsom sennen, dan deed Jesus uk sajen, okay, dan woa ekj fa die stoawen. Es daut, waut daut sajcht? Wäajen daut du een Kjint Gottes best. Weet jie, by the way, waut daut Wuat Christ meent? Daut Wuat Christ meent, daut es een Christus, un dan daut es een kjliena Christ, waut no Jesus likjnen deit. Daut es, waut daut Wuat meent. De Christen aum Aunfank worden Christen jenant, because doa wia Christus, un dise Menschen, waut doa läwden, dee en de ieeschte Kjoakj, daut sach soo sea no Jesus, un de Menschen, dee daut am spotten, dee säden, daut sent Christen, dee sitten no disen aundren Guy. Wan du een Christ best, dan saul die actually soo loten en diene Verhältnissen, soo aus wan du een Christ best. Un daut sajcht Jesus, ea du un ekj äwahaupt jeentscheet hauden, ons Poat von dän Strank loos to loten, ea du un ekj äwahaupt jedocht hauden aun Jesus nofoljen, dan schmeet hee sien Poat von dän Strank rauf, dee jinkj nom Kjriez, un dee jinkj gaunz bat aun de dunkle Sied vom Kjriez un dee jeef sien Läwen gaunz han, unja Bloot. Ah, see, daut es waut dee wudd más o menos to de Frues sajen, because de Frues sellen unjadonen sennen, nich? Wan Jesus sajcht en Efeesa Kapitel 5, en Kolossa, daut du saust fa diene Fru, ooda du saust diene Fru soo leewen aus Jesus de Kjoakj deed. Waut sajcht daut to die? Well, daut haft nich to doonen met aus du een Maun ooda eene Fru best. Daut haft to doonen met, aus du een Kjint Gottes best un du woascht Vehältnisse soo moaken schaufen aus Gott deed. Un daut meent, daut ekj sie wellich loostoloten. Daut meent, du best wellich loostoloten fa dien Partner. Du brukst nich wachten, du brukst nich luren, du brukst nich talen, woo väl mol dee aul haft, woo väl mol du hast. Daut haft to doonen met, aus du een Kjint Gottes best. Because em Tekst, waut wie verhäa mol läsen en Filippa Kapitel 2, sajcht krakjt daut selwje, right? Jesus, dee hilt daut nich faust. Jesus hilt nich faust, aus wan dee, weet jie noch, waut daut sajcht? Dee hilt daut nich soo aun, aus wan dee sien Gott sennen must fausthoolen. Oba dee leet daut em Himmel, dee kjeem rauf, dee kjeem doahan, wua du un ekj wieren. Un dee storf aum Kjriez fa die un fa mie. Daut heet Leew. Leew meent, ekj lot loos. Ekj erwoat nich, daut mien Partner woat, oba ekj lot loos. Nu, dän Dach, wua jie woaren opphieren met fighten fa Krauft en jun befriedet Läwen, dän Dach woaren Dinja aunfangen to endren. Because soo lang aus du fa Krauft fighten deist, dan woascht du vespälen. Oba wan jie woaren aunfangen to fighten fa Leew, dan woat jun Vehältnis kraftvoll woaren, because et jeft kjeen Dinkj unja dise Sonn, waut doa kraftvolla es aus eene Leew, waut doa jeft. Nu, woo de Welt, right? Wan et en dien Vehältnis dan schauft, ooda du daut nich jewant best. Un ekj weet, ekj hab hia een Deel Dinja jesajcht, waut sikj doa soo aulmälich hieren, aus daut jeit. Because ekj weet goot, daut schauft en jun befriedet Läwen eenjemol nich sea fein. Ekj well han, jie sellen daut latste Punkt hieren. Daut es een sea, sea wichtja Punkt. Ekj woa daut gaunz kort moaken, oba ekj well han, jie sellen daut hieren. Leew kjemt derch Leew aunnämen. Nu, wan jie aules nich en Denkj hoolen, waut wie hia jesajcht haben, dan wensch ekj, jie wudden dit en Denkj hoolen. Dit meent nich, daut du woascht dan leewen, wan dien Partner leewen deit. Ekj woa nich mienen Partner leewen, wan dee haft jeleeft. Daut es nich, waut daut meent. Oba daut meent, wan du nich kaust Leew aunnämen, von wua Leew actually kjemt, dan woascht du kjeenmol leewen, soo aus Gott von die velangt to leewen. Waut ekj meen es dit. En Johanes sajcht daut sea kloa, en 1. Johanes 4, Varsch 9. Dee sajcht, wie leewen, wiels Gott ons ieescht jeleeft haft. Un Gott muak de Entscheidunk, daut dee wudd die leewen. Oba wan du daut nich kaust aunnämen, daut Gott die leeft, daut es onmäajlich, daut du woascht dien Partner soo leewen. Daut es onmäajlich. Nu, ekj weet, wan wie hia vondoag wudden aulem von junt de Haunt moaken opphäwen, wäa sikj doa noch mol soo feelt, aus jie sent onjeleeft. Hia wudden sea väl Henj en de Loft sennen. Un weet jie, wuarom du dien Partner kaust onmäajlich leewen? Because du best nich de Producer von Leew. Du best nich. Gott sajcht, ekj sie Leew. Un Leew es een Utkomen von woo sea wie Gott leewen, oba du kaust nich Gott leewen, unless du nemst daut aun, daut hee die jeleeft haft, soo aus du best. Eene bedinjungslose Leew to jäwen to irjentwäm opp dise Welt, mau uk to dien Partner, daut es onmäajlich, wan du nich woascht de bedinjungslose Leew von irjentwua kjrieen, wua dee jeproduced woat. Vestost du, waut ekj saj? Wie doonen nich Leew moaken. Jo, du deist noch mol Leew moaken, nich? Jie doonen noch mol to jun Maun ooda to june Fru Leew moaken, oba daut es nich von waut wie vetalen. Du best nich de Fabrikj, wua Leew von jeproduced woat ooda jemoakt woat. Gott es. Okay? Un soo, wan du nich kaust Leew kjrieen von wua daut jemoakt woat un wajchjäwen, dan es daut onmäajlich. Un hia es daut Dinkj, väle von junt, jie kjennen daut nich aunnämen, daut jie jeleeft sent. Un ekj hab meamol daut Biespel jebrukt, ekj saj, wan wie hia wudden dachje Lichta en de diestre Stow stalen, wua de Menschen sitten, waut sikj onjeleeft feelen von Gott. Du best nich wieet jeleeft to sennen, du woascht sea dach hia bennen sennen. Un ekj well junt eenen grooten Favor froagen vondoag zemorjes, un daut es dit. Wan du hia vondoag zemorjes best un du feelst die soo aus du best nich jeleeft von Gott, wurscht du die woagen, diene Haunt opptohäwen? It's okay. Because dee von junt, waut daut nich doonen, wäa feelt sikj soo aus jie sent nich jeleeft von Gott? Okay, dan well ekj junt de Froag een bät kloara froagen. Wäa haft sikj eemol em Läwen soo jefeelt, aus jie sent sea, sea lang nich jeleeft von Gott? Jie kjennen daut meist nich aunnämen. Okay? Kaun ekj junt froagen, no aule oppstonen, waut sikj noch mol soo feelen, aus jie sent nich jeleeft von jun Partner? Ekj moakj daut kjeena. No, stot opp, okay? Stot opp. Aule von junt, please. Wua daut weens paussent es. Nu, ekj weet sea goot, daut jie feelen junt soo. Nu kaun ekj junt een gaunz kortet Dinkj sajen. Woo de Welt kaust du Leew von dien Partner aunnämen, wan du nich kaust Leew von Gott aunnämen? Woo de Welt kaust du Leew von Gott aunnämen, wan du nich de Leew von dien Partner kaust aunnämen? Because et schauft toop. Du kaust nich Gott leewen, dän Näakjsten nich leewen, sajcht Johanes. Oba daut fangt aula hia aun. Daut fangt doa aun, wua wie weeten, wie sent wäa. Wie sent jeleeft von Gott. Un dan fangt daut met eemol aun to schälen. Daut es goanich soo kompliziert. Daut es goanich soo schrakjlich schwoa, waut doa schwoa es auntonämen, daut du jeleeft best. Un Gott leeft die bedinjungslos. Nich wäajen waut du jedonen ooda nich jedonen hast. Gott leeft die wäajen wäa hee es. Nu, wäarent daut Worship Team nopp kjemt, well ekj junt froagen, wuarom du soo domm best. Goanich soo. Hast du mol aun jedocht, daut wie Christen, wie nämen aule Sorten aun, waut de Bibel sajcht? Soo horch mol no dit. Wie jleewen, daut doa wia mol een Maun, waut doa dree Doag un dree Nachten en een Fesch sien Buck wia, un dee äwaläwd, un dan kjwield hee ut un dan rand hee prädjen. Du jleefst daut. Wuarom? Because de Bibel sajcht daut, un du best rajcht. Du jleefst daut, daut de Welt een Dach unja Wota wia, de hechste Spetzboajen, dee wieren unja Wota. Du jleefst daut. Wuarom? Because de Bibel sajcht. Oba wan de Bibel sajcht, daut du best jeleeft, soo aus du best, wan de Bibel sajcht, daut dee haft sikj doot jeleeft fa die, dan kjamf wie. Wuarom? Wiels wie feelen nich soo daut. Un vondoag zemorjes wudd ekj jleichen, daut du wurscht diene Haunt opphäwen, wan du sajchst: Gott, ekj well daut aunnämen, daut du mie leefst. Because ekj weet, doaderch woaren miene aundre, woat miene aundre Leew schälen to miene Partner, waut doa schwoa es to leewen. Häw diene Haunt opp, wan du to Gott west sajen: Gott, vondoag well ekj daut bloos mien Hoat aunnämen, daut du mie leefst. Doa well ekj eene Haunt opp dien Hoat nopp, eene Haunt enne Hecht, dan saj: Gott. Un wäarent wie bäden doonen, vetal bloos dien Hoat ut to Gott. Un wan du daut toop best met dien Partner, dan doo daut met dien Partner toop. Saj: Gott, ekj dank die, daut du mie jeleeft hast. Ekj dank die, daut du mie soo sea jeleeft hast, daut nodäm daut ekj aule Dinja oppjemest hab, waut ekj hab, du jleefst, wäajen doano ekj wia wieet fa to stoawen. Un ekj näm daut aun en mien Hoat. Ekj näm daut aun en mien Hoat, daut du mie soo jeleeft hast. Un daut es wuarom ekj well aundre Menschen leewen. Ekj well aundre Menschen gonen leewen, wäajen daut du mie jeleeft hast, un ekj well de Menschen halpen. Ekj well von mie selfst vejäten, ekj well no mie kjikjen, woo ekj kaun mea Menschen halpen. Oba vondoag denkj ekj besonda aun mien Partner. Un ekj entscheid mie, daut ekj well loosloten, ekj entscheid mie, daut ekj well Leew aunnämen soo aus een Jeschenkj, un ekj well leewen, soo aus ekj kjeenmol ea hab. Un ekj dank die, daut dise Leew woat derch die komen. Ekj näm mie vondoag väa, daut ekj woa met die toop sennen, met die en Jemeenschoft sennen. Un doaderch woaren miene Vehältnisse opp dise Welt schaufen. Ekj dank die, Jesus, fa befriede Läwes. Ekj dank die fa Ehes. Un ekj bäd, daut du woascht een besondren Säajen, soo aus du dän auleen kaust jäwen, woascht bloos opp ons loten tus woaren. Du hast ons jesäajent, wie wellen daut aunnämen. Un wie danken die fa waut du woascht doonen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.